Bueno, acá, buen día, gente. Estamos llegando al río ya para hacer una pesca. Salimos temprano, estamos llegando temprano. Acá estamos con Leo. Así que bueno, vamos a estar firmando a ver si sacamos algo. Esperemos sacar carpa, bien que sea. Siempre se nos da, y las veces que estamos viendo filmando los videos no se nos estuvo dando casi. Así que bueno, esperemos tener suerte este día y hoy vamos a ver si tiramos algo a la parrillita, ¿no, Leo? vamos a ver qué hacemos. Vamos a ver qué hacemos. La verdad que el día está hermoso. Allá enfocado allá, gordo, mirá lo que es el ocaso. Está amaneciendo. Vamos a ver qué nos propone el día. Si nos ayuda un poquito. Vamos a estar filmando.
bueno, acá ya estamos guardando las cosas. Ya no estamos por ahí. Es un lindo día, hizo mucho calor. Pescamos bastante, linda variada, ¿no, Leo? Tarucha, bagre y boga, ¿no? Tarucha, bagre y boga. No siguieron las carpas. Eso sí, las carpas hoy para atrás, cero resultado, pero se nos dio de tener la captura de una tarucha y bueno, y bogas, un par de bogas. Y bueno, ya nos estamos yendo y pasamos un lindo día, ¿no, Leo? Comimos asado, todo, ¿no? Tranqui, ¿no? Y estamos viendo dónde vamos a ir la semana que viene, ¿no? La semana que viene... Por ahí nos vamos para afuera de Buenos Aires, ¿no? ¿Qué decís? Vamos a ver si podemos agarrar para el lado de Entre Ríos. A ver qué pasa, ¿no? A probar suerte allá. Así que bueno. En una de esas no les prometemos nada, pero vamos a ver si podemos ir hasta allá. A ver qué pasa. Así que bueno, Leo, nos estamos viendo la próxima, ¿no? El fin de. Vamos a estar subiendo otro video más de cómo está la pesca en otros lados. Vamos a ir visitando. Vamos a probar suerte en otro lado. Vamos a ir visitando lugares a ver cómo va yendo. A visitar otros lugares, ¿no? Para no ser siempre en el mismo lugar. Pero después, lindo día. Así que bueno, nos estamos viendo, gente. Nos vemos. Gente, pónganle me gusta y suscríbanse.